Helo bawb! Wel, mae hanner cynta y fideo yma heb is-deitlau, a wedyn mae'r fideo yn chwarae eto, ond efo is-deitlau. Felly triwch wylio yr hanner cynta yma heb is-deitlau a jyst gwrando. Pob lwc! Dwi'n mynd i siarad efo chi heddiw am be nes i bore 'ma, achos dwi'n mynd i ddefnyddio yr amser gorffennol efo chi. Felly, gwrandwch. So bore 'ma, o'n i isio codi am 7 o'r gloch, ond nes i ddim. Godis i am 9 o'r gloch. Nes i gysgu 2 awr yn hirach na o'n i isio. Beth bynnag. Godis i am 9 o'r gloch. Olchis i ngwyneb a nes i frwsio y nannedd. A wedyn nes i newid. Wisgais i fy sgidiau rhedag a fy nillad rhedag a es i allan. A wedyn rhedais i i fyny yr allt. Wel, na. Cerddais i fyny yr allt. Ond, ar ôl cyrraedd top yr allt, nes i ymestyn. So, ymestynais i yng nghoesa, ymreichia, yn barod i redag. Felly, cnesu i fyny. Ynda, nes i gnesu i fyny. Wedyn, nes i redag o gwmpas y mynydd. Nes i redag ar hyd y llwybr. Ar ôl dod yn ôl, o'n i wedi blino ac o'n i yn chwysu yn ofnadwy. Felly, ges i gawod. Ag ro'n i hefyd isio bwyd yn ofnadwy, achos do'n i ddim wedi bwyta brecwast cyn mynd allan i redag. Felly, ar ôl cael cawod, es i lawr y grisia a nes i baratoi brecwast. A bwytais i dost efo menyn a banana i brecwast. A wedyn, achos dwi wrth y modd efo te, dwi wrth y modd efo paned o de, ces i baned o de efo brecwast hefyd. A deud y gwir, ges i 2 baned o de. A wedyn, des i fy ystafell weithio, i fy ystafell astudio at fy nesg. Dwi'n eistedd wrth fy nesg rwan. A agorais i y cyfrifiadur a rhoisi y cyfrifiadur ymlaen. A rwan dwi'n siarad efo chi. Felly dyna nes i bore 'ma. Beth amdano chi? Be wnaethoch chi bore 'ma? Rhannwch eich bore efo fi yn y sylwadau o dan y fideo. A gwelai chi'n fuan. Rwan, yn ail hanner y fideo, byddwch chi'n gweld yr un fideo eto, ond efo is-deitlau. Dwi'n mynd i siarad efo chi heddiw am be nes i bore 'ma, achos dwi'n mynd i ddefnyddio yr amser gorffennol efo chi. Felly, gwrandwch. So bore 'ma, o'n i isio codi am 7 o'r gloch, ond nes i ddim. Godis i am 9 o'r gloch. Nes i gysgu 2 awr yn hirach na o'n i isio. Beth bynnag. Godis i am 9 o'r gloch. Olchis i ngwyneb a nes i frwsio y nannedd. A wedyn nes i newid. Wisgais i fy sgidiau rhedag a fy nillad rhedag a es i allan. A wedyn, rhedais i fyny yr allt. Wel, na. Cerddais i fyny yr allt. Ond, ar ôl cyrraedd top yr allt, nes i ymestyn. So, ymestynais i yng nghoesa, ymreichia, yn barod i redag. Felly, cnesu i fyny. Ynda, nes i gnesu i fyny. Wedyn, nes i redag o gwmpas y mynydd. Nes i redag ar hyd y llwybr. Ar ôl dod yn ôl, o'n i wedi blino ac o'n i yn chwysu yn ofnadwy. Felly, ges i gawod. Ag ro'n i hefyd isio bwyd yn ofnadwy, achos do'n i ddim wedi bwyta brecwast cyn mynd allan i redag. Felly, ar ôl cael cawod, es i lawr y grisia a nes i baratoi brecwast. A bwytais i dost efo menyn a banana i brecwast. A wedyn, achos dwi wrth y modd efo te, dwi wrth y modd efo paned o de, ces i baned o de efo
brecwast hefyd. A deud y gwir, ges i 2 baned o de. A wedyn, des i fy ystafell weithio, i fy ystafell astudio at fy nesg. Dwi'n eistedd wrth fy nesg rwan. A gorais i y cyfrifiadur a rhoisi y cyfrifiadur ymlaen. A rwan dwi'n siarad efo chi. Felly dyna nes i bore yma. Beth amdano chi? Be wnaethoch chi bore yma? Rhannwch eich bore efo fi yn y sylwadau o dan y fideo. A gwelai chi'n fuan. Hwyl am y tro! Ta-ra!